sian Jesaya bindu 55, ayat 1 sahat ro di ayat 9. Dung tangkas hujaha hami turpuk on, Jesaya bindu 55 ayat 1 sahat ro di ayat 9, jala hupahusorhusor hami, jala on ma di pingkirannami na mungkin boi pamorahon hita. Na parjolo, dung madabu jolma i tu bagasan dosa, didok Tuhan Debata ma tu baoa i, ingkon hir hodokmu manganhon sipanganonmu, manang di bahasa Indonesia, engkau akan berpeluh susah, bekerja keras untuk mencari makananmu. Sahat ro di na mulak ho muse gabe tano, sampai engkau mencapai kematian. Jadi, secara sederhana dipahami, ia sipanganon i ma hangoluan. Sipanganon na naeng siluluan ni jolma naung madabu tu dosa i, i ma umbaen mangolu ibana, jala sipanganon i luluan ni ibana ma i sahat ro di na mulak muse ibana gabe tano manang dung mate ibana. Jadi secara sederhana hidup mencari makan. Dan makananlah yang memberi kehidupan. Alai molo tapaihutihut muse di panarihonon ni Debata di jolma na parjolo i naung madabu tu bagasan dosa sahat ro tu ompu ni angka bangso Israel, sai ditogihon do nasida laho mamuji Debata, pasangaphon Debata, ala i do sipanganon ni partondionna. Molo nangkinan i ingkon hir ma hodokmu manganhon sipanganonmu, engkau akan bersusah payah mencari makananmu, itu adalah makanan jasmani, fisik tubuh. Alai anggo na paradehon sipanganon ni partondion Debata do. Jala holan di Debata do dapot sipanganon sisongon i. Didok si Jesaya, so pola martuhor angka sipanganon sisongon i. Di turpukta on, kondisi ni bangso Israel na di habuangan, situasi ni nasida, tung godang pe sipanganon, godang pe hepeng, adong pe arta ni nasida, ndang dos pangkilalaan nasida di habuangan dohot di tano ni nasida. Jadi, hasonangan ni roha ni nasida i ma mulak tu tano ni nasida. Ala hepeng, ala sinadongan, ala sipanganon ni nasida di habuangan, tong do ndang tuk pasonangkon roha ni nasida. Jadi marhite turpukta on pe taida, sipanganon toho do i mangalehon ngolu, alai ndang holan sipanganon i hangoluan. Ndang holan sipanganon pardagingon i hangoluan. Alai ringkot do sipanganon partondion, i ma Debata, hata ni Debata, padan ni Debata, na ingkon sihangoluhonon ni nasida. Jadi molo tung dihalungunhon nasida pe mulak tu inganan, tu bangso ni nasida, tu tano ni nasida, asa sonang pangkilalaan ni nasida. Mulak pe nasida muse sian tano habuangan i, dilului sinadongan, dilului hepeng, dilului angka arta. Dihilala nasida mulak ma muse pangkilalaan nasida, alai didok si Jesaya, molo tung pe mulak nasida sian habuangan i, anggo so di bagasan Debata do nasida, nda tuk hamoraon dohot angka hepeng sinadongan dohot angka sipanganon i pasonangkon nasida. Ala holan di Debata do dapot hasonangan i. Jadi, nats ini turpukta on hubereng hami manogihon nasida muse mulak tu Debata. Ai holan Debata do na tuk paradehon hadameon hasonangan di bagasan roha ni nasida. Jala molo benget nasida sahat ro i di tingkina, Lehonon ni Debata do asi dohot holong ni rohana paluahon nasida molo diingot nasida manjou Debata, ala sian nangkin pe molo hir hodok ni jolma i mangalului sipanganon, manganhon sipanganonna, mencari makanannya, alai anggo na pasonangkon roha, na padamehon roha dohot pingkiran, holan Debata do. Molo taboan i tu haluaon, ala ngolu salelenglelengna, Debata do na paradehon. Ala dung madabu jolma i tu bagasan dosa, mangalului sipanganon ni pardagingonna ibana, alai anggo na manyangkapi dohot na merencanakan na naeng patupahon haluaon ni tondina, haluaon ni ngoluna, holan Debata do. Maka ajakan ini, kembalilah pada Tuhan. Mulak ma hamu tu Debata, ala di bagasan Ibana do hasonangan. Ringkot do mulak tu Jerusalem. Ringkot do mulak tu bangso ni nasida, inganan ni nasida. Molo i mambaen sonang roha ni nasida nangkin rupani, ndang dos roha ni nasida tung mangan pe nasida, ndang dos di habuangan dohot di huta ni nasida. Alai tung mangan pe nasida di huta nasida, molo dilaosi nasida do patik ni Debata, jala ndang dilului nasida patik ni Debata, ndang adong hasonangan mian di bagasan roha ni nasida. Antong selalu fokus pertama adalah carilah Tuhan. Lului hamu ma Debata. Tu konsep Padan na Imbaru, Debata sandiri do ro laho paluahon jolma i. Syarat pertama, percayalah. Holan na porsea nama sada persyaratan utama di Padan na Imbaru, ala dung dilehon do Tuhan Jesus Kristus. Dapot hita do haluaon i di bagasan Jesus Kristus, molo porsea hita. Na mangihut muse di turpukta on, huida hami amang inang, i ma taringot tu ayat 8 dohot ayat 9. Ai ndada pingkiranku pingkiranmuna i, jala ndada dalanmuna angka dalanku, ninna Jahowa. Na patuduhon kekecewaan mereka tentu tertanam dalam hati dan pikiran mereka sebagai umat Allah. Ai bangso ni Debata do hami, alai ingkon tarbuang songon i lelengna. Alai ro Debata marhite si Jesaya paingothon bahwa segala cerita, peristiwa, dan bermacam hal yang terjadi dalam kehidupan mereka itu tidak bisa diambil mereka satu kesimpulan bahwa Tuhan telah meninggalkan mereka. Manang ndang diramoti, didongani Debata be nasida. Ala buktina dipaloas Debata nasida tarbuang. Pola pikir mereka, cara berpikir mereka tidaklah seperti apa yang direncanakan Tuhan. I do umbahen na rancangan Tuhan didok do rancangan damai sejahtera. Alai loason ni Debata do masa. Angka na jahat, angka na roa, angka godang parungkilon di ngolu ni jolma manisia, alai ndang i anggo sangkap ni Debata. Didok ibana di ayat 9, ai songon timbo ni angka langit sian tano on, songon i do tumimbo angka dalanku sian dalanmuna, jala angka pingkiranku sian pingkiranmuna i. Ndang na so boi hita mangantusi sangkap ni Debata di ngolunta siganup ari. Secara sederhana, tarantusi hita do i dengan mengatakan bahwa rencana Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Tetapi bagaimana prosesnya itu terjadi, sungguh ada keterbatasan kita untuk mengetahui. Na so boi tarpingkiri hita di luar ni konsep ni pingkiran ni jolma, Kristus Jesus. Sebab itu di luar konsep pikiran manusia. Dilehon laho pasahathon haluaon tu portibi on, asa taruli jolma manisia di haluaon saleleng ni lelengna. Antong sipaingot ma on tu bangso Israel di tingki i. Molo naung marulahulak paluahon hamu sian angka hamaolon, Molo naung marulak-ulak mangalehon hamu mangan di tingki naung salpu, ndang dihaporseai hamu di tingki na naeng ro, laho pasonangkon ngolu dohot paluahon hamu, antong aha, dia jala ise nama sihaporseaonmuna? Dalam bahasa Indonesia barangkali, jika Ia yang telah terbukti memelihara kehidupan mereka, menyediakan makanan jasmani mereka dalam peristiwa Keluaran, jika tidak yakin lagi dan tidak percaya pada Tuhan yang telah menyiapkan semuanya itu di masa lalu, dan mereka tidak menyerahkan masa depan mereka kepada tangan yang perkasa seperti itu, kepada siapa lagi mereka harus percaya? Sebab hanya Tuhan yang mampu menyelamatkan mereka, masa yang lampau, masa kini, dan masa yang akan datang. Debata do naung mangalehon godang di ngolunta. Hupikir hami tusi ma hahonaanna di jamita. Didok ibana dison, pauba roha asa unang mago. Debata naung mangalehon godang di hita di tingki naung salpu. Haporluanta na ringkot di hita, tarlumobi haluaon di bagasan Jesus Kristus, na mangaramoti pardalanan ni ngolunta. Molo so pos be rohanta di Ibana, molo so pos be rohanta pasahathon ngolu sogot masa depan tu Ibana, tu ise dope pasahatonta? Antong molo diajak pe dison hamubaon ni roha, pos ma roham. Tusi do ditogihon di pingkirannami. Pos ma roham di Debata naung paradehon di tingki naung salpu, sahat ro di sadari on, sahat ro di saleleng ni lelengna. Unang be sai ganggu roham, pauba ma roham, papos ma haporseaonmu. Mulak ma tu Debata, manghaporseai Ibana. Molo so i, hamamago jala lilu nama ho di pardalanan ni ngolum. Antong hupikir hami ruas ni huria togihononta ma asa mardalan di dalan halomoan ni roha ni Debata naung tangkas mangaramoti di tingki naung salpu, di tingki sadari on, sahat ro di saleleng-lelengna di bagasan Jesus Kristus. Antong unang be talului pangunsandean na asing. Jahowa ma tahaposi. I ma di pingkirannami, amang inang, anggiat boi mangurupi hita.